Assalamualaikum guys, balik lagi my channel. Nah, seperti biasa kita unboxing lagi guys. Wah, ikan bener ikan cana guys. Nah, ini spesiesnya apa? Ikan mujair. Bukan dong. Iya sih, akan kayak duri-duri gitu ya guys. Bukan guys. Ini spesiesnya namanya ikan blue Fulcra. Oke, seperti biasa tadi habis diaklimasi 5 sampai 15 menit, guys. Langsung saja kita buka, guys. Kita tuangkan pelan-pelan, guys. Wah, cur. Nah, cakep kan, guys? Wah, lucu banget, guys. Oke.